¿Te acuerdas de cuando la música era la voz del alma? Para mí, lo fue todo. Cada nota era un latido del corazón, cada paso doble, un grito de vida que se elevaba más allá de los tendidos de la plaza. Pero hay melodías que se rompen, se fragmentan en mil pedazos con el tiempo. Y hay silencios. Silencios que no son de paz, sino de un peso asfixiante, un fardo que llevas sobre la espalda y que pesa más que cualquier sinfonía, más que cualquier traje de luces o cualquier cornamenta. Un silencio que te susurra lo que perdiste, lo que no pudiste salvar. El apartamento de don Ernesto no era un simple hogar, era un relicario polvoriento de un tiempo mejor, de una vida que se había escurrido entre sus dedos como arena fina. Las partituras viejas, sus hojas de papel amarillentas por el sol de incontables mañanas y el paso implacable de los años, estaban apiladas en rincones como promesas olvidadas. Fotos en blanco y negro, descoloridas pero aferradas a la memoria, mostraban bandas de música que ya no existían, amigos que ya no estaban, rostros jóvenes marcados por la alegría y la esperanza. Y allí, sobre un terciopelo ajado, deshilachado por el tiempo dentro de un estuche de cuero que mostraba las cicatrices de innumerables viajes, descansaba su trompeta de plata. Era casi intocable, un objeto sagrado y maldito a la vez, un espectro plateado de su pasión, un eco metálico de lo que fue. Don Ernesto se levantaba cada día con la misma rutina solitaria y monótona, los mismos gestos lentos y cansados, como si el simple acto de moverse le costara un esfuerzo titánico. Pero un rayo de sol, travieso y persistente, se colaba por la ventana para iluminar un punto preciso, una foto en particular. En ella, un joven don Ernesto, con una sonrisa radiante que ya no poseía, reía a carcajadas junto a otro joven, gallardo y apuesto, con un traje de luces que insinuaba un futuro brillante. Era Luis, su mejor amigo de la juventud, su hermano de sueños, el torero. Esa imagen, un faro en la densa niebla de su memoria, era tanto un consuelo amargo como un tormento constante. La plaza para mí no era solo un edificio, un coso de piedra y arena. Era mi segundo hogar, mi templo, mi destino, un lugar de pasión desbordante, de gloria efímera y de recuerdos que queman en el alma como una brasa inextinguible. La Plaza México, un domingo de corrida, bullía con la promesa de una tarde de emociones intensas. El aire se cargaba con el aroma a antojitos mexicanos, el dulzón perfume del algodón de azúcar mezclado con el penetrante olor a albero y a veces a miedo. El murmullo expectante de la multitud, los gritos lejanos y melódicos de los vendedores que ofrecían sus cacahuates y cervezas, todo creaba una sinfonía de anticipación. Pero don Ernesto caminaba hacia allí con su estuche de trompeta, lento, encorvado, como si cargara sobre sus hombros el peso de todos los silencios del mundo. Era ajeno a la alegría y a la euforia que lo rodeaban, como si una nube invisible y personal lo siguiera a todas partes, amortiguando los sonidos y desaturando los colores vibrantes del mundo. Un hombre que una vez había sido el corazón rítmico y musical de la plaza, el portador de la melodía que anunciaba la entrada del toro y el triunfo del torero, ahora era solo una sombra silenciosa que se movía entre la multitud, un espectro de lo que fue. En la cueva de la banda, bajo las gradas de la imponente plaza, el bullicio era el de siempre antes de una corrida. El sonido de los instrumentos probándose, chistes y bromas nerviosas entre los músicos, la palpable expectativa antes de salir al ruedo. El maestro Ramiro, viejo amigo y director de la banda, un hombre de rostro curtido por el sol y de mirada vivaz, agitaba su batuta con energía, pero su mirada se posaba con una preocupación creciente en la figura encorvada de don Ernesto. Los demás músicos notaban su distancia, su aislamiento, el halo de tristeza perpetua que lo envolvía.
Don Ernesto afinaba su trompeta con una lentitud casi ceremonial, con manos que temblaban visiblemente, manos que en otro tiempo habían dominado con virtuosismo cada nota, cada matiz. Sus compañeros se miraban, sabían que algo se había roto en él hace mucho tiempo, una grieta profunda que ninguna partitura podía reparar. «Ernesto, ¿todo bien, viejo amigo? Te veo más apagado de lo normal», preguntó Ramiro, con voz suave y cargada de la paciencia que solo una amistad de décadas puede forjar. Don Ernesto apenas asintió, sin siquiera levantar la vista. Sus ojos seguían fijos en la boquilla de la trompeta, pero su mente estaba a kilómetros de distancia, en otro tiempo, en otra corrida, en un pasado que no lo soltaba. En el patio de cuadrillas, el lugar donde la valentía se vestía de seda y oro, la juventud vibrante de Miguel, el promesa, irradiaba. Era guapo, con la elegancia innata del torero, valiente hasta la médula, y poseía ese aire de quien sabe, con una certeza casi mística, que está a punto de hacer historia. Esa tarde no era una más. Era su última novillada, su despedida de una etapa, el rito de paso antes de tomar la alternativa, el salto definitivo a convertirse en matador de toros. Su mirada era pura ilusión, una chispa indomable de esperanza. Los aficionados, los periodistas especializados, las voces de la radio, todos hablaban de él como la nueva figura, el futuro inminente del toreo mexicano. Cuando Miguel, radiante en su traje de luces, pasó cerca de la discreta entrada de la banda, su mirada se cruzó por un instante, fugaz y cargado de significado, con la de don Ernesto. El viejo trompetista lo observó con una intensidad extraña, casi dolorosa, como si estuviera viendo un fantasma en pleno día. Para don Ernesto, Miguel no era solo un novillero más, una promesa. Era un eco perturbador, una imagen fantasmal de su amigo Luis, proyectada desde las profundidades de hace décadas. La misma juventud, la misma sonrisa audaz, la misma bravura sin miedo que ignoraba el peligro. Esa semejanza era más que una coincidencia. Era una herida reabierta, un tormento ineludible. Más tarde, en la tranquilidad forzada de su casa, don Ernesto intentaba, con una determinación agotada, repasar las partituras para la corrida del domingo. Pero sus manos, las que en su juventud habían danzado con una agilidad prodigiosa sobre los pistones de su trompeta, ahora temblaban incontrolablemente, incapaces de mantener el ritmo o la melodía. Cada intento de tocar una nota se convertía en una cacofonía discordante, un recuerdo del fracaso, un eco de su propia impotencia. Con un gesto de frustración y desesperación, lanzó la trompeta sobre la mesa. El sonido metálico y amargo resonó en el silencio del apartamento, como un lamento. Las lágrimas, contenidas y reprimidas por tanto tiempo, finalmente encontraron su camino, brotando sin control por sus mejillas surcadas por las arrugas del tiempo y el dolor. No eran lágrimas de tristeza por su presente desolado, sino por el peso abrumador de un pasado que no lo soltaba, una culpa que lo corroía desde adentro. Su hija, Isabel, una mujer de 40 y tantos, con la fortaleza y la ternura de quien conoce el sufrimiento ajeno, llegó a visitarlo. Intentaba, día tras día, animarlo, sacarlo de su aislamiento, llevarlo a pasear bajo el sol que él tanto rehuía. Pero la tristeza de su padre era impenetrable, un muro de piedra construido con el tiempo y el dolor. Ella era su único consuelo, su último lazo con el mundo exterior, aunque él a veces la alejara con su muro de silencio y su mirada perdida. «Papá, ¿por qué no vienes al parque conmigo? El sol y el aire fresco te harían bien. ¿O por qué no tocas algo para mí? ¿Recuerdas ese viejo pasodoble que tanto te gustaba, el gato montés?», le preguntó Isabel con la voz suave y llena de una preocupación que se le notaba hasta en el brillo de los ojos. Don Ernesto la miró, pero sus ojos estaban vacíos,
perdidos en la distancia, fijados en un punto invisible en el pasado. «La música ya no me habla, hija», respondió, con la voz apenas audible, un susurro ronco, gastado por el desuso y la tristeza. «O yo ya no la entiendo. Sus melodías se han vuelto extrañas para mí». Isabel sabía que algo muy profundo lo atormentaba, una herida ancestral que él se negaba a mostrar, a tocar, a sanar. Hay silencios que gritan más fuerte que cualquier trompeta. Son los silencios del arrepentimiento, del pudiste haber hecho más. Esos son los que te persiguen en la oscuridad, los que te dicen al oído, fuiste mudo cuando más debías cantar. Ese era mi silencio, mi más grande castigo, mi condena sin juicio. A la mañana siguiente, el maestro Ramiro, con esa insistencia amable que solo pueden permitirse los viejos amigos, fue a buscar a don Ernesto a su apartamento. El sol ya se filtraba por las ventanas, pero el ambiente dentro seguía sombrío. Lo encontró en su sillón favorito, con la mirada perdida en esa foto de juventud junto a Luis, el torero. Ramiro, sin rodeos, decidió ir al grano. Le habló de Miguel, el promesa, con una pasión renovada, describiendo su valor, su arte y la importancia de su inminente tarde de alternativa en la Plaza México. «Ernesto, este muchacho es especial, demasiado especial. Tiene el mismo fuego, la misma chispa indomable que Luis, ¿no te parece? Esa misma valentía que te muerde el alma, y el pasodoble de su alternativa necesita un alma. Necesitamos la tuya, necesitamos tu alma en esa trompeta, viejo amigo, para que esa melodía no solo suene, sino que resuene en cada rincón de la plaza». Don Ernesto, con una amargura profunda, solo pudo negar con la cabeza. «No puedo, Ramiro. No de nuevo. No después de lo que pasó. Esa música, esa maldita música, solo trae demasiados fantasmas. Fantasmas que bailan sobre mi conciencia y no me dejan en paz». Ramiro, sin embargo, no era un hombre de rendirse fácilmente. Con un gesto de honda compasión, pero también de firmeza, dejó una partitura amarillenta sobre la mesa cerca de la foto. Era la misma que habían tocado en la plaza hace décadas, la que Luis había pedido para su alternativa. Su nombre, escrito con tinta desvanecida: La espada y la rosa. Esa partitura se convirtió, de repente, en una ventana a un pasado doloroso. Al tocarla, al sentir el papel viejo entre sus dedos, los recuerdos se desataron con una fuerza brutal. ¿Te acuerdas de cuando la vida era un lienzo en blanco, lleno de promesas? Mi presente se desdibujó, dando paso a un largo y vivido recuerdo. Éramos jóvenes, Luis el Bravo y yo, inseparables como hermanos. Él con el capote, ávido de gloria, yo con la trompeta, mi voz en el mundo. Nuestra amistad, fuerte como el roble, se forjó en los callejones polvorientos del barrio, entre juegos y sueños compartidos. Luis, audaz, con una valentía casi imprudente, soñaba con la arena dorada del albero, con el rugido del público, con la inmortalidad que solo un gran torero podía alcanzar. Yo soñaba con ser la banda sonora de su triunfo, con que mis notas fueran el eco de sus lances, el himno de su gloria. Prometimos, con la solemnidad de la juventud, que yo tocaría su pasodoble de alternativa, el más grande, el más emotivo, cuando él se convirtiera en un matador de toros. Fue un pacto de sangre, de sueños compartidos, sellado con risas y brindis improvisados en un modesto café de barrio. Luis, con su talento innato, una chispa divina, escaló rápido. Las plazas pequeñas caían rendidas a su valor temerario y a su arte. Los aficionados empezaron a hablar de El Bravo, el nuevo prodigio que irrumpía en el panorama taurino. Yo, desde el discreto callejón de la banda, tocaba para él, para su espíritu indomable. Cada tarde era una sinfonía de esperanza. Veía en sus ojos la misma ilusión desbordante que ahora, dolorosamente,
Veía en los de Miguel la misma chispa de bravura que ignoraba el miedo, que desafiaba a la propia muerte. Pero el destino, como un toro impredecible, siempre guarda una embestida inesperada. Llegó el día de su confirmación en la imponente Plaza México, la culminación de años de sacrificio. Quizá tú lo viviste. La plaza estaba a reventar, cada asiento vibraba con la expectación, la tensión se podía cortar. En el patio de cuadrillas, antes de salir al ruedo, Luis me miró, con una sonrisa que le iluminaba el rostro. «Ernesto», me dijo, su voz resonando con la emoción, «toca el alma, toca el pasodoble más bravo que hayas tocado en tu vida. Toca para nosotros, viejo amigo, para nuestra promesa». Ese fue el último pasodoble que le prometí tocar. La faena de Luis fue épica, un derroche de arte y valentía. La gente estaba entregada, los olés se levantaban como una marea incontrolable. Pero en un quiebro, en un instante imperceptible de fatalidad, el toro lo prendió con una furia salvaje, un golpe seco, brutal. La plaza entera se ahogó en un silencio helado, de esos que te roban el aliento. En el callejón de la banda, mi trompeta, mi voz, cayó al suelo con un sonido metálico y amargo. No pude tocar. Mis dedos estaban paralizados. Mi garganta se cerró en un nudo de terror. El miedo me consumió, un miedo por la impotencia, por la promesa rota. Luis fue llevado a la enfermería y yo solo pude quedarme allí paralizado con el pasodoble de su alternativa ahogado en mi pecho, en mi alma, para siempre. Luis murió esa noche, y con él murió una parte de mí. La música que tanto amaba se convirtió en el eco incesante de su ausencia, en el reproche constante de no haber podido tocar. La trompeta, mi voz en el mundo, se volvió muda. Fue la mayor bronca, el mayor silencio que he recibido, pero no del público, sino de mí mismo. Un castigo autoimpuesto que duraría décadas. De vuelta al presente, me encontraba de nuevo con la partitura de la espada y la rosa en mis manos temblorosas. Mis ojos, ahora secos, miraban las notas, pero lo que veía era la sangre de Luis, la culpa que me había carcomido silenciosamente por años. ¿Cómo podría volver a tocar? ¿Cómo podría honrar esa melodía sabiendo que en el pasado, cuando más se me necesitó, no pude hacerlo? Miguel, el promesa, con su juventud desbordante, era un espejo cruel de esa tragedia, un recordatorio viviente de lo que se perdió. La vida te da segundas oportunidades, dicen, un regalo de los cielos, un susurro del destino. Pero ¿cómo se toma una trompeta oxidada por el tiempo y el dolor y se le devuelve el brillo de antaño? ¿Cómo se borran los fantasmas de un pasado que sigue gritando en tu oído, que te recuerda la sangre derramada y el silencio de tu cobardía? El día de la corrida de Miguel, su esperada alternativa en la Plaza México, llegó con un sol implacable, un calor que presagiaba tanto gloria como drama. Yo, atormentado por las memorias, intenté evitar ir a la plaza a toda costa. Fingí una enfermedad, un dolor, una fiebre imaginaria. Cualquier excusa era válida para no enfrentar el ruedo, el estruendo de la banda, la música que ahora me parecía una tortura. Era la música que me ahogaba, que me asfixiaba con el recuerdo de mi fracaso. Gracias por acompañarme en este viaje al corazón de la memoria y el dolor. Si esta historia te ha conmovido, no olvides darle a me gusta, suscribirte al canal y activar la campanita para no perderte la continuación. Tu apoyo es fundamental para seguir contando historias que merecen ser escuchadas. Nos vemos en el próximo video. Isabel, con esa mezcla de amor y perspicacia que solo una hija posee, encontró a su padre, don Ernesto, en su apartamento. No sudaba por la fiebre, sino por la angustia que le consumía el alma. Con una suavidad firme, le habló directamente al corazón, no solo de su salud, sino de la herida profunda que llevaba dentro. «Papá, sé lo que te persigue. Sé que ese día, en esa plaza,
Perdiste algo más que un amigo. Tienes miedo, un miedo atroz a enfrentarte a ti mismo. Pero Miguel, él no es Luis. Él necesita ese pasodoble, necesita que suene con tu alma. Y tú necesitas perdonarte. No solo por Luis, sino por ti, para poder volver a vivir. Las palabras de Isabel, duras como la verdad, pero envueltas en amor, comenzaron a agrietar el muro de culpa que don Ernesto había construido durante décadas. ¿Recuerdas cuando las palabras de un ser querido eran el único bálsamo para el alma? Mientras tanto, en la Plaza México, la tensión era palpable en el cubículo de la banda. El maestro Ramiro miraba el reloj y luego la silla vacía de don Ernesto, un hueco que resonaba con una ausencia insoportable. Los músicos se miraban entre sí, nerviosos. Sin el trompetista principal, el corazón del pasodoble, la espada y la rosa, que Miguel había pedido específicamente para su gran día, sonaría hueco, sin vida. «Miguel se merece lo mejor», murmuró uno. Y la espada y la rosa sin Ernesto, sin su toque, sin su sentir, simplemente no es lo mismo. Son solo notas sin sentido. La preocupación se extendía como una sombra. En el patio de cuadrillas, Miguel, el promesa, se vestía de luces. Su traje, blanco y oro, irradiaba la ilusión de su juventud, pero una extraña premonición se mezclaba con la adrenalina de su gran día. Un mozo de espada se le acercó con el rostro serio. «Maestro, don Ernesto le manda a decir que no podrá asistir. Se siente indispuesto». Una sombra de decepción cruzó el rostro de Miguel. Él admiraba a don Ernesto. Había oído las historias de su legendario toque y había soñado con que ese pasodoble, con su sello único, sonara en su día más especial. La ausencia del viejo trompetista pesaba sobre él más de lo que nadie imaginaba. Tras una larga y dolorosa conversación, donde las lágrimas se mezclaron con la verdad, Isabel finalmente convenció a su padre. No fue con ruegos, sino con la fuerza innegable de su amor. «No es por Miguel, papá, es por ti, para honrar la memoria de Luis, no para olvidarlo, sino para que su recuerdo deje de ser una carga y se convierta en una melodía, para que la música vuelva a nacer en tu corazón no como un lamento, sino como un grito de vida». Don Ernesto, con el rostro surcado por las lágrimas, finalmente se levantó. Tembloroso, pero con una nueva resolución en sus ojos, cogió su trompeta, silenciada por años, y la limpió con la manga de su camisa. El brillo de la plata relució como un faro en la oscuridad. Juntos, padre e hija, emprendieron el camino a la Plaza México, contra el reloj, mientras la multitud ya ocupaba sus asientos. Dicen los que estuvieron allí que la llegada de don Ernesto a la cueva de la banda fue como un soplo de viento fresco que disipó la tensión. Llegó justo a tiempo, con el rostro marcado por la lucha interna, pero con su trompeta reluciente en alto. El maestro Ramiro lo recibió con un abrazo silencioso, una palmada firme en la espalda que valía más que 1000 palabras. Los demás músicos le dieron palmadas de ánimo y miradas de respeto. No había tiempo para palabras, solo para la música. Don Ernesto tomó su lugar, sintiendo el metal familiar en sus labios. Respiró hondo, un aliento que llevaba el peso de años no respirados. La partitura de la espada y la rosa bailaba ante sus ojos no como fantasmas, sino como una promesa de redención. El paseillo comenzó solemne y majestuoso. La banda irrumpió con el pasodoble de entrada y Miguel salió al ruedo, radiante. Por un instante, su mirada se cruzó con la de don Ernesto. El viejo trompetista, con una intensidad que no había sentido en décadas, le dedicó un sutil asentimiento. Era una promesa cumplida, no solo para Miguel, sino para Luis, el amigo perdido, y sobre todo, para sí mismo. Era el llamado de la arena, y esta vez, don Ernesto estaba listo para responder.
La música tiene ese poder, el don místico de reconciliarnos con nuestro pasado, y a veces la faena más sublime no es la que se ve, sino la que se siente en el alma. Un pasodoble que no es solo de vida, sino de un perdón largamente anhelado. La corrida de alternativa de Miguel fue un torbellino de emoción. El joven torero derrochó valor y arte puro. Los olés resonaban como una marea y los pañuelos blancos ondeaban como una nevada de admiración. Con cada lance, con cada pase ajustado, parecía invocar la misma bravura indomable que Luis el Bravo había mostrado años atrás. Desde la cueva de la banda, don Ernesto seguía cada movimiento, no solo como músico, sino como un espectador con el corazón en un puño. Veía en el joven torero la promesa cumplida, el espíritu que creyó enterrado con su amigo. La herida del pasado, lejos de ser ignorada, comenzaba a cicatrizar con cada olé que resonaba en la plaza. ¿Recuerdas cuando la emoción de una faena era más grande que cualquier recuerdo doloroso? Llegó entonces el momento culminante, el último toro de Miguel, el que sellaría su alternativa. La atmósfera era eléctrica. Los aficionados sabían que estaban presenciando el nacimiento de una nueva leyenda. Miguel, con la solemnidad del instante, brindó el toro a la afición. Luego, con la montera en la mano, dirigió una mirada cargada de respeto a la cueva de la banda, pidiendo la música, el pasodoble que sellaría su destino. Don Ernesto asintió, comprendiendo el peso simbólico de ese gesto. Cogió su trompeta, respiró hondo, no con el aire del recuerdo, sino con el aliento de la vida presente, y las primeras notas de La espada y la rosa brotaron. Pero esta vez sonaban diferentes. Cada nota era una lágrima perdonada, un recuerdo transformado en gratitud. Era el sonido de la redención. La música llenó la plaza, no como un eco del pasado, sino como una celebración del presente. Miguel toreaba como los ángeles, y en cada pase parecía bailar con el espíritu de Luis, guiado por la trompeta de don Ernesto. La plaza estalló en júbilo. No solo celebraban el triunfo del torero, sino la resurrección de un alma. Al final, con las dos orejas en la mano, Miguel dio la vuelta al ruedo. Su mirada se encontró de nuevo con la de don Ernesto, una mirada de gratitud infinita. El viejo músico, con lágrimas en los ojos, simplemente sonrió. La música había sanado la herida. Gracias por acompañarnos en esta historia tan emotiva. Si te ha gustado, no olvides darle a me gusta, compartir y suscribirte a nuestro canal para no perderte más relatos como este. Hasta la próxima. Cuando el maestro Ramiro alzó su batuta con un gesto dramático, la imponente Plaza México enmudeció. Todos contuvimos el aliento, esperando ese instante mágico, y entonces sucedió. El sonido inconfundible y vibrante de las trompetas rasgó el silencio, dando inicio a La espada y la rosa, una melodía que es pura pasión, que es historia viva, que narra la valentía y el lamento en cada nota. Pero esa tarde una trompeta sonaba diferente. Era la de don Ernesto. Las notas que brotaban de su instrumento no eran solo música ejecutada con maestría, eran años de dolor contenido, de una culpa que lo había silenciado, de un amor eterno y sobre todo de un perdón que llevaba décadas buscando. Su interpretación fue magistral, profunda, cargada con la melancolía de quien ha regresado del exilio del silencio para hablar directamente con el alma, para, por fin, expulsar a sus propios demonios. Sus manos, esas mismas manos que alguna vez temblaron de miedo e impotencia, ahora danzaban sobre los pistones con una firmeza renovada, con una pasión que parecía renacer de las cenizas de su propio pasado. La música de don Ernesto no solo acompañaba a Miguel en el ruedo, lo elevaba, lo envolvía en un aura de leyenda, de tradición que se estaba reinventando ante nuestros ojos. Sentada en el tendido, los ojos de Isabel se llenaron de lágrimas.
pero no eran de tristeza. Eran de un orgullo inmenso, de un alivio que por fin le inundaba el alma. Su padre, su querido padre, estaba de vuelta, no solo como el gran músico que siempre fue, sino como el hombre que había perdido hacía tanto tiempo. En medio de la faena, en un instante de conexión casi mística, Miguel pareció fundirse con la música de una forma que desafiaba toda explicación. Quienes tuvimos la fortuna de presenciarlo, juraríamos que fue como si el espíritu indomable de Luis el Bravo se hubiera unido a él en el ruedo, impulsado por cada nota poderosa que salía de la trompeta de don Ernesto. La entrega de Miguel fue total, sin reservas, un derroche de arte y de un valor que rozaba lo temerario. Los solés, que empezaron como un murmullo, pronto se convirtieron en un rugido unánime, en una marea de voces que se elevaba hacia el cielo de la capital. El joven torero, con una estocada perfecta, limpia, que silenció de golpe al toro, consumó su triunfo. Y entonces la Plaza México estalló, una ovación atronadora, ensordecedora, que nos hizo vibrar a todos. Los pañuelos blancos volaron por el aire, creando una nevada de admiración y reconocimiento que cubrió la arena. Miguel, exhausto pero radiante, paseó por el ruedo, llevando en sus manos las orejas y el rabo, los símbolos de su triunfo absoluto, de esa alternativa soñada que por fin era una realidad. En medio de su vuelta triunfal, su mirada, llena de gratitud y respeto, se dirigió una vez más hacia la cueva de la banda. Allí, don Ernesto, con lágrimas silenciosas de pura alegría y liberación rodando por sus mejillas, se puso de pie. Su figura, ahora erguida, y su trompeta en alto. Aquello no era solo un saludo al torero triunfador, era una despedida a los fantasmas que lo habían atormentado durante décadas. Era la bienvenida a la nueva melodía de su propia vida, un auténtico renacer. El largo silencio de don Ernesto no se había roto con el estruendo de la bronca, ni con el lamento, sino con la sinfonía majestuosa del perdón y la redención. Días después, el apartamento de don Ernesto era otro. Ya no era ese lugar melancólico y polvoriento. Ahora, una luz cálida y brillante entraba a raudales por la ventana, llenando cada rincón de vida. Su trompeta, reluciente y cuidada con un esmero recién recuperado, descansaba sobre una mesa, lista para ser tocada en cualquier momento. Cuando Isabel fue a visitarlo, por primera vez en años, lo vio sonreír. Una sonrisa de verdad, con una paz que nunca antes le había visto. «Papá», le dijo con la voz quebrada por la emoción, «fue el pasodoble más hermoso que he oído en mi vida. Luis habría estado orgulloso, muy orgulloso de ti». Don Ernesto asintió, con la mirada fija en el horizonte, en ese futuro que ahora se sentía prometedor. «Luis está en cada nota que toco, hija, y en cada corazón valiente que pisa esa arena». Isabel lo abrazó con todas sus fuerzas, sintiendo que, finalmente, había recuperado a su padre. Pasaron los meses. Llegó el día de la verdadera alternativa de Miguel como matador de toros, ahora en otra plaza, en otro escenario. Antes del paseillo, el maestro Ramiro se acercó a don Ernesto. «Ernesto, hoy es el día grande de Miguel, y él me ha pedido personalmente que toques la espada y la rosa. La quiere de ti, como su pasodoble de alternativa. Es un honor». Don Ernesto sonrió, con su trompeta ya en las manos y su rostro marcado por la sabiduría y una nueva serenidad. «Será un honor, Ramiro, un honor inmenso, por Luis y por el futuro que Miguel representa». Y así, bajo el sol brillante de una nueva tarde de toros, don Ernesto volvió a tocar. Pero ya no tocaba solo por la música. Tocaba por la memoria, por el perdón y por esa eterna sinfonía de la vida que, como un buen pasodoble, siempre encuentra su ritmo. Porque la Plaza México, mis amigos, no es solo arena y tendidos.
Es un universo de historias que se entrelazan, de destinos que se cruzan, de milagros que a veces se ocultan a plena vista. La historia de Don Ernesto nos recuerda que la música puede curar las heridas más profundas del alma, que el perdón, tanto el que recibimos como el que nos otorgamos a nosotros mismos, es el más grande de todos los triunfos, y que a veces el torero más valiente no está en el ruedo, sino en el corazón de quien, a pesar del dolor y del peso del pasado, decide volver a tomar su trompeta y tocar, para que la vida, en su esencia más pura, siga sonando. ¿Has vivido alguna experiencia de superación o de perdón que te haya cambiado la vida para siempre? Nos encantaría que nos la contaras en los comentarios. Tu historia también merece ser escuchada. Y si te gustan estos relatos, no olvides suscribirte a nuestro canal para más historias de la Plaza de Toros. Dale a la campanita para que no te pierdas ningún capítulo. Gracias por acompañarnos.